Ja, ja. Tamassi tikilluaritsi. Unnuk manna allaanerulaartumik immiussinissaq, piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu, eqqarsaatigeriarlugu aalajangerpara. Siornatigut eqqartorneqartarnikkuusoq tassaavoq qanorli nuannertigissagaluarpa siunertamut aalajangersimasumik piffissami tulliuttumi katerseqatigiilluni aallartissinnaagaanni. Taannalu unnuk manna aallartissallugu aalajangernikuuara. Sapaatit akunnerini siuliini, Neriuffiup katersuiniarnerata kingorna eqqartorneqartareersoq, eqqaaneqatsiartareersoq, unnuk manna tassa kiisami piviusunngortussanngortoq oqaatigisinnaavara. Neriuffimmut katersiniarneq matumuuna unnuk manna aallartissavarput. Aallartinnissaanut suliassat assigiinngitsut piareersarusaassavakka immiussinerup ingerlaterusaarnerani. Immiussinermi uani, splitti aappaluttoq siullermeerlugu aallarniutigalugu pisiarinissaanut tunngasoq, akuersissut pigisakka maannakkut 92-iusut atorluarlugit ataaseq aappaluttoq kontraktitaa pisiarissavara. Kontraktitaata pisiarinissaanut iliuusissat assigiinngitsut tulleriissaarnerit malillugit ingerlaterusaaginnassavarput. Taamaattumik ilinnut ilitsersuutaavoq kontrakti qanoq ilillugu pissarsiarisinnaanera, taassumalu saniatigut kontrakti pilersereerpat splitti, available splittimut periarpat piffissaq tulliuttoq. Piffissaq tulliuttoq sapinngisamik nammineerluta iliuuserisinnaasagut assigiinngitsut amerlaneruniassammata aamma smart walletsit piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit atulertussaassagakku. Atulersimanngikkukkulu, maannakkut piffissaavoq malinnaalluaqqissaarlutit atornissaanut ilitsersuut pissarsiarinissaanut. Taassuma saniatigut aamma ilitsersuutitaa imaanniartussaassaaq. Pingasoqiusanngorlugu suliaq unnuk manna naammassiniarsarissavarput. Zoomimut iserniarnermut periarfissaq linki atorlugu imaluunniit koodi atortagarput atorlugu iserniarneq ingerlatilaartussaassavarput. Taamaattumik suliassara siulleq piffissaq tulliuttoq Neriuffimmut katersuiniarnermut aappaluttoq siulleq aallartitassarput. Taanna splittitaa pisiarinissaa maannakkut suliarissavarput. Ataaseq maannakkut pisiarissavara. Ultimalu atorlugu akilertussaammat. Taamaattumik Ultima akilerlugu atortussaanerani mobiilera atorlugu akilernissaa isumagissavara. Taakkulu aningaasartai maannakkut smart walletsinneereermata piffissaq tulliuttoq sapinngisamik nammineerluta akiliinissamut periarfissarput atorluarlugu nammineerluunniit akilereersimasatsinnik nassiussorusukkussi saaffigiumaarpassinga. Taassuma splittip ukiup ataatsip ingerlanerani takussavarput qanoq annertutigisumik piffissaq tulliuttup ukiup ataatsip missaani Neriuffiup katersuiniaqqinnissaata tulliani uninngatorusaaginnavittussaavoq. Aamma smart coinitai nuutsereerissavakka 1600 piumasaqaataasut. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani siulleq aappaluttoq unnuk manna katersilluni aallartittussaq aqaguminngaanniit katersinertaa aallartittussaavoq. Taamaattumik pisiarinissaanut uani Ultima atorlugu akilertussaagatsigu purchase toorsinnarlugu smart wallet iserfigissavara. Smart walletsinninngaanniit taanna akilergassartaa maannakkut isumagissavara. Akilernissaanut Ultima atortussaavoq, qulakkiissavara Ultima pigisakka naammattut, pigisakka naammapput, aamma qulakkiissavara smart coinit pigisakka naammattussaasut. Taamaattumik send toorsinnarlugu, QR scanner toorlugu, una scannerukku ajornaquteqanngitsumik ingerlaqqissinnaanissannut periarfissara aallartittussaavoq. Minutserpassuunngitsut qaangiuppata akiliinertaa mobiilinni successful nuereerpoq. Utaqqinnassaaqqanut qanoq sukkatigisumik naammassiumaarnersoq. Naammassiguni waiting for transaction qorsorpaluttunngorumaarpoq. Qorsorpaluttunngorpat splitti nuunneqarnissaminut tassa piareertussaavoq. Piareeriarpat smart walletti piareersarlugu mobiilip aappaani aallartissavara. Zoomimut isertiutigalugu. Zoomimut isernerani ilitsersuutinnguaq taamaalilluta aamma pigilissaavarput. Piffissaq tulliuttoq splittit sapinngisamik amerliartortikkumaarpagut. Qorsuit ammarpata aamma qorsorpaluttumik nuussiumaarpunga. Taamaattumik marloqiusamik katersinera Neriuffimmut siunertamut pitsaasumut aningaasanik katersineq unnuk manna aallartikkiartuaarlunga aallartissavarput. Splitti siulleq taamaalilluni akilerneqarnissaa maannakkut utaqqisaaginnarpoq. Utaqqinerani, sapinngisamik maannakkut siammaaneq una naammasseriarpat uterfigeqqilaassavarput. Siammaaneq maannakkut mobiilinnut nuutsilaassaqaara. Mobilinninngaanniit siammaaneq nuutsinnginnerani transaction successful naammassivoq. Maannakkut takusinnaalissavarput dashboardimut iseriarutta. Available splitti aappaluttumit ataatsimi ilavoq. Taannalu piffissami tulliuttumi anillatsissinnaavara aningaasivimmullu erniinnaq sanaassannut ikisinnaanngortussaassavara. Ikisinialerussi ikiserusukkussi soorunami ilissi nammineq aalajangertussaavarsi. Piffissaq tulliuttoq saaffigiumaarpassinga. Adressitaa aamma ilissi pigiliumaarparsi walletsitaa. Taamaalillusi malinnaasinnaaniassagassi. Isumaqatigiissutigiinnassavarput aningaasartai piffissami tulliuttumi katersorusaaginnavittussaammata. Katersorluariarpata aappaagu Neriuffiit katersuiniarluni ingerlatseqqilerpat Ultima Green Teamimi taallugu annerusumik inuttalersunngikkaluarlugu uagut nammineerluta tapeeqataanerput tassuunakkut aamma saniatigut immikkut iliuuseqarnerput aaqqissuussinnaagatsigu. Neriuppunga aamma ilissi taanna peqataaffigiumaarissi. Maannakkullu siammaaneq mobilinnut nuutsilaartussaassavara. Siammaanerup ingerlannerani nammineerluta maluginiagassarput tassaaginnarpoq. Mobiliminngaanniit siammaaneq maannakkut uunga nuussaqaarput. Screeniusinnarluta assiliivittaaq mobilima ingerlaqqissaagut. Smart Wallet atugassarput imatut ilisarnaateqarpoq. Namminerlu Smart Wallet atorsinnaasarput assigiinngitsunik periarfissanik peqareerpoq. Win Tokensinik peqarsinnaavugut, USDT-nik peqarsinnaavugut, Tron pigisinnaavagut, split aappaluttut, qorsorpaluttut takkuppata aamma splitsitaa tassani pigisinnaavagut. Ultima Smart Coinillu tassani tamaasa uninngasuutigisinnaavagut. Qulaanilu qanoq aningaasaateqartiginerluta piffissami tulliuttumi malinnaaffigeriarsinnaavarput. Taamaattumik uani siammaaneq eqqarsaatigalugu siammagassara maannakkut Zoomimut uteqqilaariarlunga. Stop share, unitsilaanngualaariarlugu, taava share toqqikkukku. Mobilima assiliivittaanut maannakkut nuutsissavara. Nuutsippara tunginut sammivoq. Taanna maannakkut isiginianngilarput killormut saatsilaassaqaara. Killormut saatsinniarneranut tuugassartaani aamma taava. Aamma tammarpoq. Misilittarnerani ajunngikuttooriarluni. Okay, ajunngilaq. Imatut. Ring. Aana mobili. Mobili una ulluinnarni annerusumik atugarinngilara. Atugarinngikkaluarlugu maannakkut piareersarsinnaavara Smart Wallet aanissaanut. Maannakkut Google Butikkimiippunga Smart Wallet assavara. Smart Wallet, where are you? Here. Aana ilisarnaataa. Installerissavarput piffissaq tulliuttoq nammineerluni ingerlarsorusaassaaq. Ingerlarsorusaarnerani sapinngisamik nammineerluta toqqortugassagut oqaatsinut tunngasut taanna immiunnagu allattoriarlugit splitti anillatsitassara uaniittoq skærmimi. Taanna nuutsikkumaarpara. Nuutsinnialeriarukku uani mobili aappaaninngaanniit adressia naammasseriarpat ingerlaqqissinnaanngussaagut. Naammasseriarpat isumannaallisaanermut aaqqissugassartaa tamaasa aaqqissuuteriarlugit, koderiarlugu, isernissamut ilisarnaataa, assigiinngitsut tamaasa, kiinnamut ilisarsisaataa, imaluunniit assatta ipaani ilisarsisaataa, mobili apeqqutaalluni atorsinnaanera aamma inissinneqarsinnaapput. Open toorsinnarlugu. Taamaalilluta Smart Wallet piffissami tulliuttumi atorsinnaasarput katersiniarnermut katersiffik uani maannakkut akueralugu aallartissavara. Tassani toqqarpara akuerisassanngua toortarsinnarlugu Create Wallet. Maannakkut annerusumik imaqanngilaq. Immiisinnaavugut Smart Walletip adressia uaniippoq. Taamaattumik mobilinninngaanniit nuussiniartussaassaanga uanga piffissami tulliuttumi aana 1600-nik smartinik immiiffissara. Ikisiguma piffissaq sivikitsuarannguaq atorlugu nuussisinnaavugut. Nuussereerumalu tamaavimmik qulaatungaani malinnaaffigineqarsinnaapput qassinik uninngasuuteqarnersoq. Ultima nalinga, Smart Coinip nalinga, Split ataatsip nalinga, Tronip nalinga, USDT nalinga, Win Tokenip nalinga tamaavimmik allassimapput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq immeriartuaarnissaa naatsorsuutigissavarput. Tikiliivigukkutsigu aatsaat splittit tigunissaannut naatsorsuutigissavarput. 1600 siulliit ikiinnartussaavakka, taamaalillutik splittip nassiunnissaanut akitsuut tassanngaanniit akilersinnaaniassammat. Taannalu imatut iliuuseqarfigisinnaavarput. Siammaaneq mobilinninngaanniit allanngortilaassavara, tunginnut saatsilaarpara. Siammaaneq allanngussaaq. Maannakkut skærminnut uterpugut. Nuussiniarneq walletsiminngaanniit walletsimut ajornanngitsuarakasiuvoq. Taannalu imatoqqinnaaq ingerlassinnaavarput. Eqqaamassavarsi uani smart walletsimut ikisiffissara, receivemut nuutsissagakku mobiilip aappaani. Taanna toorpara QR-scannertaa nuivoq. Uani sendituussavara smartit qassit nassiutissavakka 1600. Ikisiffissamalu adressia mobiiliminngaanniit tigugukku next toorukku. Ups, 1600-ussaaq. Next toorukku, next toorukku. Nammineerlunga kodera toortarpara. Successful. Siammaaneq uani unitsilaarpara. Uani takusinnaavarput pigisanninngaanniit erniinnannguaq peertussaapput. Taava ilanngattaroorpoq. Nooreerput. Taannalu takusinnaavarput smart walletsi aatsaannguaq pilersitanninngaanniit siammaaneq uani unitsilaanngualaarlugu Zoomimut utilaarpugut. Aana. Camera. Uninngasuutai 1600 smart coininngoreerput. Taamaattumik ajornanngitsuararsuuvoq suliarinissaa, immernissaa allanut nassiussineq, walletsiminngaanniit walletsimut sekundialunnguit ingerlasinnaavoq. Uani maannakkut siammaaneq qarasaasiaminngaanniit tigussavara. Qarasaasiaminngaanniit tigulerukku peqqutaaginnarpoq splitsi una ataaseq pisiarinikuusara. Pinngitsoorani uterteqqinneqartussaammat imaluunniit ingerlateqqinneqartussaavoq walletsimut. Taannalu walletsimut nassiunneqaleriarpat qarasaasiaminngaanniit siammaaneq uterteqqilaarpara. Una payout toorukku available splitsi tassa tiguneqarsinnaasoq ataaseq. Next step, adressia uunga smart walletsi ataaseq nassiussassara. Akuerigukku piffissaq tulliuttoq sivitsunngitsoq uunga periarfissamut nassiussivissaq splitsip apuuffissaa apuutissaaq. Taamaattumillu kodip nassiunniarnerani taamaallaat saqqummiinerup ingerlannerani imaattunngiinnassavara. Naammasseriarpat takutissavara pinngitsoorani tassani Neriuffimmut aningaasiviliaasumik immikkut aningaasiveqarsinnaavunga assigiinngitsunik mobiilitsinni arlalinni. Taamaattumik periarfissaqarpusi aamma ilissi taamaaliorsinnaanissamut. Saaffigiumaarpassi qanoq aaqqissuussinnaanersoq taannartaa. Dashboardimut uteqqeriarutta tassa imaaginnarpoq. Nammineerlunga 15-inik peqareerpunga. Splitsi ataaseq aappaluttoq pisiareqqammerpara. Taannalu splitsitaa imaattutaalu ilanngullugu, licensitaalu ilanngullugu, 220 euroqarpoq. 220 euro ukiup ataatsip ingerlanerani, ukioq ataasiunngitsoq. Tulliani katersuiniaqqinnissap tungaanut, piffissaq tulliuttoq, qanormita annertutigisumik taakkua katersaqarumaarpat. Piumagussi peqataaffigisinnaavarsi. Neriuppunga soqutigalugu taanna periarfissatsialassuaq piffissami tulliuttumi aamma ilissi atorluarsinnaassagissi. Siunertamut kusanartumut piffissaq tulliuttoq ukiut tamaasa neriuppunga aamma ilissi taanna peqataaffigerusussagissi. Unami katersiniarneq, splitsinik maannakkut katersineq ullut tamaviisa aningaasanik tigusinermik imaqarpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani katersammittut qanoq amerlatigiumaarpat. Ukiullu ingerlanerani splitsimitta qassit Neriuffimmut pigitilersinnaassavagut tassunga siunertamut pitsaasuput. Taamaalilluni immiussineq unnuk manna allaanerulaartoq ingerlapparput. Taamaaleriarlutalu sapinngisarput malillugu ikioqatigiilluta aappaluttunik splitsinik pigisaqarnissaa aammalu qorsorpaluttunik splitsinik pigisaqarnissaa tamatta suleqatigiilluta sulissutigitigut. Takoriartigulu ukioq ataatsip missaa qaangiuppat Neriuffiup katersuiniaqqinnissaanut Ultimap nunatsinni ingerlanneqarnerani Green Teamimik taaguuteqartugut qanormita annertutigisumik katersaqarsinnaavagut. Qanorlu nuannertigissagaluarpat 100 kronerpaalussuugaluarpata, 1000-erpaalussuugaluarpataluunniit. Takussavarpummi Ultimap ukiup ataatsip ingerlanerani naligata qaffakkiartornerani katersarisai qanoq annertutigissanersut. Amerlavallaallarpata piffissami tulliuttumi naaffeqartumik tunniussorlugit assigiinngitsunut aamma ingerlassinnaajumaarpugut. Tassa katersuiniarnermut siunertanut assigiinngitsunut una aningaasivik atorsinnaassavarput. Siunertanullu aalajangersimasuninngaanniit atortarumaarparput. Tamattami walletsimut tassunga isersinnaaneq qulakkeerumaarparput tapeeqataasimasut. Aappaluttumik peqaraanni, qorsorpaluttumik peqaraanni, tapeeqataasimagaannilu wallet adressia, isertaatillu assigiinngitsut tamaasa pigilersinnaagassigit tamassi tapeeqataasut. Ataatsimilluunniit imminut siuarsarniarluni sutigulluunniit siunertaqanngilluinnarpoq. Kisianni ataatsimoorluni katersuiniarnermi siunertaqarluni ingerlatassaavoq. Neriuppunga kalaallit amerlasuut aamma peqataalerumaartut toqqaannanngikkaluartumilluunniit. Periarfissatsialassuaq illit atorluarusukkukku isummat immiussinerup naammassinerata kingorna tusarusunnarpoq. Unnuk manna immiussinerput allaanerulaartoq naammassinngilaattaa. Siunnersuutit assigiinngitsut iserfigilaariartigit. Siunnersuutip aappaa sapinngisamik malinnaaffigisassarsi tassaavoq Smart Coinip ineriartornermini nalingata killiffia. Smart Coinimi uagut nammineerluta blockchainitsinni akitsuutitut immikkut akiliutitut atortartussaavoq akitsuutitut. Ullumikkullu Smart Coinit 1600 uanga nammineerlunga aningaasaliininninngaanniit ikisakka 15 dollarit missaanni naleqarput. Piffissaq tulliuttoq taassuma aamma nalinga allanngoriartorumaarpoq. Taamaattumik MEXC aqqutigalugu imaluunniit Coinsbit aqqutigalugu piffissaq tulliuttoq assigiinngitsualuppassuit malinnaaffigikkit. Bitcoin malinnaaffigisinnaavat MEXC-imi Coinsbitimilu, aamma Smart Coini taamatoqqinnaaq malinnaaffigisinnaavat Coinsbitimi. Akii assigiinngilaartarput. Akikinnerusumik pissarsissaguit nalinga aappasinnut ujartorumaarpat. Coinsbitimi takusinnaasarput malillugu 0,00960. Taamannak ikattut uani 0,089, taamaattumik akikinnerulaarpoq. MEXC-imi pisisimaguit akiginaalaarlugu pissarsiarisinnaavat. Ultima malinnaaffigissallugu aamma soqutiginartuuvoq. Ultimami piffissami tulliuttumi ullumikkut assersuutigiinnarlugu nalinga apparsarusaarpoq, nalimmassarfimmiippugut. Nalimmassarfimmiikkatta uagut soqutigisassarput tassaavoq nalikinnerpaaffiata nalaani sapinngisamik pisiniarsarissaagut. Pisissaguttalu nammineerluta aalajangersinnaavarput qaqugu pisiguma pitsaanerpaasoq. Maannakkut 13.107-imiippoq. Oqarsinnaavunga 13.000-imut pippat USDT-utikka tamaasa pisissutigissavakka. Pisinialerumalu buy tuussavara, confirm, utaqqisunut inississaanga. Utaqqisunut inissippunga piffissaq tulliuttoq nalinga 13.000-imut killinnissaata tungaanut. $110 ataatilaannguarlugu maannakkut utaqqoriarput naammassinissaminnut. Naammassiguma Ultima ima amerlatigisut pissarsiarissavakka. Nulit pingasut 920.531 Ultima pissarsiarisinnaavakka. Nalinga apparsarusaarpat, apparsarusaarpat, piffissaq tulliuttoq pisiariumasakka tamakkerlutik Ultimanngorlugit USDT-utik paarlaanneqarumaarput. Taamatoqqinnaaq MEXC-imi aamma periarfissaqarputit Ultima aamma malinnaaffigissallugu. Takussavarput tassani akimikkut qanoq nikingatiginersut. Ultimap uani nalinga 13.000 ataatilaarpaa. Taamaattumik uani USDT-kka tamaasa 19 USDT uninngasuutigivakka. Taakkua tamaasa pisissutigisinnaavakka, maannakkoqqinnaajusinnaavoq, piumaguma akueriarlugu paarlaannerit naammassereerpoq. Suli utaqqilaarpoq. Utaqqilaarpoq naammassinissaata tungaanut. Tassa, USDT sapinngisamik Ultimanngorlugit paarlaakkiartornera piffissami tulliuttumi malinnaaffigeriarsinnaavara. Illit nammineerlutit soqutigisatit aallaavigalugit assigiinngitsualuppassuit malinnaaffigisinnaavatit. Bitcoiniusinnaavoq, uanimi Bitcoini takusinnaasarput malillugu ullumikkorpiaq annertulaartukasimmik qaffakkiartorluni aallartikkami. 10% sinnilaarlugu maanna qaffappoq. Aatsaannguaq appaallanneq takkuppoq. Taamaattumik appaallanneq utaqqissavara piffissami tulliuttumi Bitcoininik pisinissannut. Inortuleraangat qummut allapiloornissaa. Qummut allapiloornissaa maannakkut killormusaariarpat, appariartornera aallartippat, Bitcoinisiuguma ullut tulliit Bitcoinip nalinga qaffappat, USDT amerlanerusut pissarsiarissavakka. Taamaattumik niueqatigiinneq Ilikkagassaq pingaarutilik tassaagami nalikinnerpaaffiani pisigit nalitunerpaaffianilu tunillugu. Piffissaq tulliuttoq misilittarusaarsinnaasarsi ilissi nammineerlusi annertunngikkaluartumik aallarniuteqarluni. Soqutiginaqutaalu Ultima aqqutigalugu taamatut nikeraarneq ernumanarmik annertuumik pilersitsisinnaammat ulluni tulliuttuni aalajangiiffigisinnaasat qorsorpaluttunik splitsinik pigisaqarsinnaanissat. Taamaalioruimmi splitsit pigisinnaasatit annertuumik piffissami tulliuttumi qaffakkiartorsinnaapput Ultima tigusartakkatit. Ultimammi aaqqissuussaanermini torrallataanera immiussamik allami siusinnerusukkut immiunneqarsimasumik taanna tusarnaarneqarsinnaavoq. Maannakkullu splitsit tallimariaataanik licensi aningaasartuut annertunngikkaluartoq atorlugu 220 aningaasartuutigigukku 1100 europ nalinganut licensimik pigisaqalertussaavutit. Taannalu annertoorujussuarmik ilinnut isumaqalersinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq, piffissaq eqqorluarukku, ullut tulliuttut, qaammatit tulliuttut, Ultima pigisatit amerliartuinnavittussaapput. Unnuk manna immiussinerput allaanerulaartoq ingerlatilaariarlugu. Qujariarta apeqqutit isummallu Neriuffimmik katersuiniarnermut, imaluunniit siunertanut assigiinngitsunut katersuiniarnermut, katersagut qanoq annertutiginersut, katerseqataasut amerleriarutta, isummagut malillugit, assigiinngitsunik tapiisarnigut aallartikkumaarparput. Neriuffik aallarniutaaginnarpoq. Allanik katersuiniartoqalerpat, okay, isummerfigiumaarparput tapiiffigalugulu. Taamaalilluta Ultima Green Teamit immittaajoriaratta ikioqatigiilluta katersuiniarnerput unnuk manna aallartipparput. Qujanaq malinnaagavit.